Цай сурт мел ду, мича Ӏаш ву. Какой-то, хьан ца йоьтту телефон цул тӀе. Кхин хӀума ца хилча а юха, Ӏелин-Паша сдаваться деш гина суна, ас ахча а ца бац, но суна цхьа хӀума хаьа хьан вогӀуш волу стаг, ситуаци хаа ма догу, болх бина хала новкъа ваьлла хьан вогӀуш ву со. О, такси ца лаьтта, ас цхьа хӀума автобус вогӀуш ахча декъан ди, ахча, цхьана гӀаш воьдуш, автобус тӀехь воьдуш, иштта хьан веана-кх со. ТӀаккха ваша волчех кхаьчча баьхкина, кхин хӀума ца хилча а 50 евро ду, кхин хӀума дац, дӀавоьдуш ву-кх хьо, Украине, ма ваьлча воьдуш ву-кх со. Делахь некъара хӀара 50 евро ду хьуна аьлла, цхьа хӀума дийр дара-кх ас. Эццал бух Ӏаш хилча. Ну, цигахь тхан вешин доттагӀа ву, пенсионер ву, ма гуш вац. Цо ма гӀо бохушехь, юхаверзаш ца хилча, делахь ша хьо проводить дийр ву эцу Фликсбус тӀе вуьгу со, билет оьцу-кх цо, 80 евро лой. Ахчанаш долуш стаг вац, шен пенси тӀехь ву иза. Всё равно накъосталла ду-кх цо. ТӀаккха со дӀавахана. ХӀун до, Шайх Мансур бохучаьрга телефон туху, сам аьлла, вуьйш Украинехь Ӏийна накъост цига шена бовзуш бу аьлла, яла аьлла, иштта и ву хьуна аьлла. Оккхахь вош къамел дина кху шен. Германехь вош, иштта дӀаваха, нормально, шайн накъостий оьшура иза, важа, цу хьо санниг везара. Ю, ас уже новкъа а ваьлла, со дӀавохуш, новкъа валле аьлла делара хӀара иза, важа, со уже дӀавохуш ву баса. ТӀаккха со эца Львове эцна ас билет, но дехьа валийтур вац аьлла, но всё равно валахь аьлла, Дала Львове эцна ас. Ю, границе кхоччун, тӀаккха эца водитель хьо валийтур вац, буьйсанна уже дӀакхочуш, валийтур вац, шен, тӀаккха украинцаш бен шен кехаташ хӀумаш йолуш бара, тӀаккха со вахьа ву-кх, Медыка кхаьччи пограничный пункт. Польско-украинский пункт ю-кх Медыка, с польской стороны. Цига ван ваьстан, цхьа а догӀу ду. Короче, будто сентябрь бу-кх. Цхьа ва я киста эццал ахчанаш долуш, цхьа экономи еш, цхьа хӀума ца дахь, арахь. Буьйса, шиъ-кхоъ буьйса, но дехьа вер воллуш ву со, оккхахь Ӏан гӀерташ вац, но дехьа вер ву. ТӀаккха цо баш, пунктан тӀе ма ваьллахь, хӀокхара гӀазкхи паспорт долуш гича, гӀуллакх хир дац суна, тӀаккха вуьсур ву, дехьа, сехьа, тӀаккха хӀокхара тӀе яхьа валийтур, тӀаккха делла, аьлла. Ас баш, Дела, тӀаккха шаьш дуьйцуш ду хьуна хьан гӀуллакх, иза вай жоп лур ду хьуна, тӀаккха эца Медыкам ша жима меттиг ю, цигахь меттиг караций, Перемышль, жима дехьа ваьлча, километр 20 делахь мел яла, Перемышль ю. Ши мыш олу цунах, хьан Перемышль яла. Цигахь тӀаккха сан ночлежка аьлла, йорхо. Цу чохь снять дина, цу чохь шух смаси де долу. Юха связи волу ас, иштта, хӀун хуьлуш цхьа, хӀун хуьлу яра иза, ваша цхьа, ас бас югара ахча дӀадугӀу, дӀадала, юха вала дису. Ну, уже нис дӀавахал бехча. Ас бац цхьанне а агӀор тӀехь, хӀун хӀаъ, и хӀа. Цхьа дешца, я хӀара, цхьа 50 евро ду хьуна, иштта цхьа жима сабар де, я хӀара ду, важа ду, цхьа хӀума дац. ХӀорш саквер чохь долу хӀума дац, хӀун а хӀорш. Вообще саквер чохь долу хӀума, хӀара мел ду, ла, хӀу дӀакхехьа. Уже дӀавахана бен ахча дац, ю хьан вогӀуш эца Фликсбус тӀехь, ши украинец зуда ю. Цаьрца тӀаккха бохамехь сдац дар волий ду аьлла. Цигахь сдац дина-кх ас тӀаккха. Хьавеана. Уже цига хьакхаччалц бен кхин соьга ахча а дац. Иштта, вай, со хӀокху наха деш ду къамелаш ца веза-кх со. Цхьа хӀума дуй, цхьа дош, цхьа хӀума, цхьа деш хазахетийта. Сом аьлла, я хӀара 50 дера хьуна ваха, ва, цхьа хӀумана. Цхьа дош, цхьа хӀума, бошам, цхьа тӀом бийр бош, бац хӀума. И бан волчунна дац, цхьа араваьлла, сом цхьа показуханна ма, йо, цхьацца масийтта къамел деш. ТӀаьхьара Легион свободы России яздинера аса. Цара юха мел йолуш дӀа а яздина, цара юха ответ ца делира, суна мел йолуш данныйш дӀа а елла. И дина церан кхин дов ма ца хилла, эцаьрга язйира-кх. Царна ахь доккхачу оьшуш вацара. Цаьрга аьлла суна цхьа бусулба дин бохуш берш ца оьшу сайна, элира аса, цхьа ислам эцаьрга доккхачу юкъехь хила лууш вац со аьлла. Грузинский батальон я там эца юкъе ваха реза вара со аьлла. Иштта суна цхьанне агӀор, цхьа накъост дац. ХӀокху накъост, хӀара нохчийн къоман хьалха бовла гӀерташ нах бац. Цхьа хӀума дийр доций хеза, къом дуй дӀакхехьа гӀерташ болу дерг вац. Вообще бала боций, хӀума дийр доций болу нах, къам дӀакхехьа. Суна гӀо дина диц, къам кхехьа гӀерташ бу-кх уьш, со витиш. Къам дуй, руководить дан гӀерташ нах бу-кх хӀара нах. Вообще элементарно телефон хьаэца а ца баьхьаш, кхоьруш. Де дош ала а ца баьхьаш. Ах. Иштта бу. Иштта хуьлуш. Дера ду, ветеран, вай ша дерш догӀун иштта хьо санна, вай единицаш ду. Единицаш ду алар сан хӀун ду? Вай гражданинаш ду-кх, гӀазкхийн маттахь аьлча. Вай даимна вай хӀинца со аьлча санна, иштта вай саннаш аьлча санна, вай цхьа къоман хӀун дийр дара те, хьан тӀехь хӀоьттина хӀун гӀо дийр дара те бохуш, цхьа хьаьдда, девдда лелаш долу нах ду вай. И бу вай тилам, вахархо, ой, вахархо бу аса, ветеран, вай ойла йича, и бу вай тилам. Вай хьан бохуш хила дезаш дац, вай вайна. Вай жовхӀар ма-аллара, вай хӀора, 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 вай ша дерш генералаш ду, вай дай ду, вай долу меттиг юй, вай долу меттигахь вай дай ду. Вай го баьккхина, вай гонахь, вай порядок вай лаьттичхьана, кхин цхьа а дуьхьа хӀума дац. Цхьа дуьхьа долу хӀума дуй вай го баьккхина догӀуш долу хӀума. Собар де цкъа, ай, со волчу хӀара товш дац хьуна. Хьуна хьайна а хаьа, хӀара товш доций, хӀара нийса хир доций, дӀасацалахь аьлчхьана, чекхдаьлла долу хӀума ду, и мел иштта цхьа ойла йича, и решение, оцу решение, оцу задачи решенина ойла йича, атта хӀума ду и. Вай цунах цхьа сов доккхий, дар дой, цхьа гена а доккхий, цунах цхьа проблема хӀоттайо вай. Доккха хӀума а дац и. ХӀинца сан доьзалахь, сан доьзалахь, сан дешха а ваьлла, сов даккха долуш долу хӀума, со галваьлла долу хӀуманна тӀехь, со Ӏехавелла, тилавелла волу хӀуманна тӀехь суна цхьа хьехам алий, цхьа дагдаийта алий, иштта аьлча, со самавола хьажахь, хала ма хилла со хӀокху хӀуманна тӀехь, Ӏехавелла хилла-кх со. Дела реза хила аьлла сайн дагахь. Нийса ду хӀара, хӀара хийцадан деза вай аьлла, со волчу гонахьа хӀара хӀума дӀанисдеш, иштта сан доьзалахь, хӀара хӀума дӀанисдеш, иштта дӀачекхдолуш долу хӀума ду. Ас сайн доьзалахь дӀахӀоттийна долу хӀума, и дохадан йиш яц цхьанний де. Сан цӀеннена, сан бера цхьанний де дохадан йиш яц ас дӀахӀоттийна долу хӀума. Со ву хӀокху сан цӀенна де да со ву. ХӀокху порядокан дош лур долуш верг а, хӀокху сайн доьзал тӀера дош дала дезаш верг а со ву. Иштта дӀадоьдуш ма ду вай, вай оьгӀаздаха йиш яц вай, вай тӀаьхьа догӀуш долу доьзал вай оьгӀаздаккха йиш яц. Вай и оьгӀазло тӀаьхьа чӀагӀо йийш ю царна хӀорана. Вай хьадогӀуш ма ду, иштта вай хьадогӀуш ду, вай дуьйцуш, бер карахь доккха цхьа Ӏалашонна бер къайла а даккхий, воккха стаг вогӀуш, дӀадоккхуш ду бохуш долу иштта цхьа хӀума дацара вай, дуьйцуш хозуш ду-кх вайна. Гой хьуна вайна иза тишдаьлла, хьан ма тамашийна хӀума дара, и хьалха иштта дара-кх и бохуш дуьйцу вай и хӀума. Хьалха дацара и, вай хала дезаш ду, и вай долуш ду и хӀума. И оьгӀазло воккхачу хьалхахь оьгӀазло ца яккхар ду и. Цунна гӀиллакх ларам бар ду и. Вай и кегий нах сов бохуш, оьгӀаз бохуш, оцу хӀуманна тӀехь вай тиладаьлла, вай оцу хӀуманна тӀехь ду вай ша долу хӀума галдалар. Вай гӀиллакхаш оьгӀаз дохуш долу лало дезаш ма дац. Критика ю-кх ас хӀинца, сайга ас дерг бац. И сайн махка ларбеш, ас да лаца ма дезара, да ца лацарна реза воцуш хьавеана ву-кх со. Юха даже шолгӀа садаӀа ваханчу цӀа ваха верг суна тӀаккха цигахь вообще хӀун хилла дац, наоборот, цхьа хӀун ду. Ну, мостагӀалла лелийна соьца, ваха делахь хӀинца. Юха цӀа вахча цӀера хьавеана волу, цхьа а хӀун хир дош дац, 2001 годехь бахьана цӀа ваха. Вал, цӀа вур, цхьа а хьуна хӀун хир дош дац, я хьайчара дийр дош дац, я бахча гуш бу хьуна, делахь. Вагечу хир, тӀаккха а даже цӀа вур ву шу, цхьа жима боне хӀун хир. Ну, цӀахь ваша гина цхьа жима яй хӀоттийна, и яй хӀоттийна, и цхьа парафин гулдора цӀахь ваша. И парафин гулдина, и парафин дан дуьш дерг йоххелча, и парафин дохка а доьхкина, цунах цхьа герз а эцна, Цхьа хӀума дийр ду кхунна бохуш, иштта цӀахь Ӏийна ву со, хотя дӀавахчий Россе волуш вара со, парад бан иза. ЦӀахь и рисковать, и зачисткаш эца кӀелхьа ца Ӏаш, хӀума а ца деш, дӀавахчахь волуш бан иза. И дӀа ца ваха гӀерташ, иштта цхьа чекхвала гӀерташ. Хьо чекхвала гӀертачийн хӀун пайда бу? Иштта бераш кӀел а кхуьйсуш, схьа а кхуьйсуш. Делла кхара нах. Са ца хила болу бара, кхечеран бала хила аьлла хетий хьуна эцу нехан? Са ца хила болу кхечеран, эцу берийн бала хила аьлла хетий шуна? 100 долларш луш берашка, операцеш йойтуш, хӀума а дойтуш, вукхара ахча хьийзош бан иза. И кегий молодёжь эгӀа а еш, и шок лоькхуш. Иза Сире бахчарна дӀакхаьчча, теш бехкалла шуна, царна дийцина долу цигахь ца хилла шуна. Вайна первый, шолгӀа тӀом балале, хӀокхара дина долу маьждигашкахь хьехамаш буй, хӀара моллаш, вай 12 000 вовшахкхетта, жихӀад шар. Вайн меттиг ца хилла тӀом баьлча, Сире дӀабахча. ХӀокхара дуьйцуш долу хӀумаш дуй, халифат хир йолуш ю, Шамера дӀайолор йолуш ю, дуьйри, бо, дӀакхаьчча ца хиллий, тахана гуш ду-кх царна меттиг, и дӀакхаьчча бераш. Хиркхалче зударий бераш цхьа гӀур бацара уьш, цхьа хаза дийца а дийцина бахьана ма бай зударий бераш яц. Мел ямартло, тешнабехк бу хаьий шуна. Иштта хӀокхара бийр бу-кх и тешнабехк, ямартло. ТӀем тӀе зударий бераш, шен боцу махка, Сире, зударий бераш дӀахьежадар ду. Ма дан ала дезаш ала дезаш, я шаьш ша ма дуьйла, хӀара меттиг вай яц шуна ала дезаш, я зударий бераш цхьа хаза цхьа даккхий цӀенош чу хойшина, съёмкаш еш, уьш хьакхайоуьйтуш, гой шуна хӀокху чохь Ӏаш ву-кх ша бохуш дац. А хӀунда яйтуш? Хьаваийта, эгӀо и. Цхьа ши съёмка гина цхьаъ, и эгӀа а вина, хьаваийта. Хетий? Иштта хӀокху чохь Ӏаш ву-кх со. Важа корта а бо, зудо бераш эцна дӀавоьду-кх, эцу особняк чу хаьа, ша ма ца гӀур вай. Зудо бераш эцна, иштта чу хаьа, воьду-кх. ХӀокхахь кхин а йогӀуш, хӀорш еш бойда бу хьуна, хазаьнча бойда бу хьуна, яс йогӀуш тӀера ву-кх хьо. Ваха, со-м зудо бераш эцна дӀавоьду-кх цига. Мел Ӏовдал хила веза и стаг, вац зудо бераш эцна цига дӀахӀоьттуш волу. Ма эгӀийна хила везаш шу вуй. Иштта хьехам беш, и нах Ӏовдал нах беза-кх. Видишь? Пример, вообще хьо цхьанне оьшуш воций, я на себе до того гина-кх суна. До того хьо араваьлла волу, хьан бала цхьанне боций, гӀо дан, я цхьа а хӀума доций гина. И тӀем тӀехь стаг ша-шена вуьсуш ву-кх мел верг. И ду шуна, хӀокхара и хаза хабарш ду, хӀокхара хьехамаш. Ас мел беш хьалаьцна чу бухкур бара-кх. Или вовшах а тоьхна мел беш, так, Суданехь болу Ӏедале. Оха хӀинца цхьа 5000 стаг дӀавоуьйту шуна, юха ма вайта, шу цхьа джихадаш дан лууш нах бу шуна, вовшах а тоьхна. Сиха хӀорш юха ма бахкийтарш аьлла, и джихадаш дойтур ду аша, хӀара мел верг дӀа а гулвина, Судан, Мали, Нигери дӀахьовсур ду. ХӀорш юха ма бахкийтарш аьлла ду, джихадаш дийцина нах бу шуна, дан лууш нах бу шуна. Шайга дойтур дара-кх эцу нахе. ХӀара шайх Яхьъяй, Абу Хьамзи, тӀаккха хӀара мила вара, Тузики ваша ву-кх Нохчийчуьра вай, шариат, халифат Нохчийчуьра дӀайолор ю бара-кх Тузики ваша. И мел беш, Ламаев ваьри, Сулейман Закаев ваьри, тӀаккха цӀахь болу Межиев ваьри, Кадыров ваьри, мел беш уьш. Ткъа джихад долчу дӀабахийта безаш бара. ГӀурам бацара уьш. ШолгӀа дерг кхуза хир бара-кх юханехьа. Кхин яц эцаш, мел верг хьавогӀур ву-кх, цхьа стаг цига соцур вацара. Цхьа стаг-м соцур вацара. Ветеран, и ша берриг а вай бехк буй. Вай бехк буй. Собар, ас хӀинца цхьа хӀума эр ду. Лехарг хьо хойуш вуй? Хезаш ву хьуна. Лехарг, хӀинца, соьга хаза ладогӀалахь. Хьо институте деша воьдучу хенахь хаза хьайн цӀера, хьайн доьзалехь хаза аьтту болуш, хаза иштта цхьа новкъа а ваьлла вахана вуй хьо институте деша? Нет, я был обычно вай цхьа аьтту ши, ца аьтту ши дац. Я сам поступил. Со мичахь доьшуш ву ца хиъна, со яьккхина ваьлча даже. Семейный подряд позволял тебе вот ваха, институте деша ваха? Не в училище, не в техникум, а вот именно в институт ваха. Ну, семейный подряд позволял он? Я свободно вара цу хенахь, не женатый был там, так. Хьо ца вуьйцу ас, хьан семья, муха аьтту бара хьан семья, хьо институте деша ваха араваха хьо кӀант? Мел бу, а кхетта бац, отец работал, отец вара цхьаъ болх беш. Как раз армера цӀа веана, я пошёл, со дӀа а вахана, поступил в институт. Яр ду аьлла, кхин дац со, родительшна со мичахь доьшу, институт вахана хаьара царна поступить дина, мичахь поступить дина, муха поступить дина, цхьа хӀума ца хаьара царна. Со яьккхина вахарш, цаьрга догӀу юрт хьалабаханчу хенахь, аша хӀун ахча деллий, дӀахӀоттош хӀун деллий бохуш, цаьрга хоьттуш. Шаьш хӀумма а ца елла, шайн доьшуш вуй хаьа царна, поступить дина хаьа царна, ша поступить дина цо аьлла иштта. Кхин хӀума дацара, я аьтту обычно вай там, ну, семья там, яр ду аьлла, родительш образованный, родительш образованный бара, кху лоьхург барий? Бацара, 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 родительш образованный. Родители, да. Точно, иштта ветераны образованный лоьхург, самарство ма дуьйций вайн, хаа ма хаьа цунна, Ӏумара. Иштта Заводской районахь цхьа мичахь вара, ветеран дуьйш мичахь вара вай Заводской районехь? ХӀун олура цунах, школех? Первый интернатехь доьшуш вара, и дика лоруш. Интернат, интернат, интернат. Да, да, да. Вот иштта хьолехь дара-кх вай. Мухха а далахь вай дай-нанош, шайн бераш, мухха а далахь оцу образовани тӀехь херчаш, оцу образовани тӀехь херчаш, гуттара а цхьа иштта амалш йолуш бара-кх вай дай-наной. Бара, бара, деша вогӀу веза боху, деша вогӀу веза боху, бара, там, яр ду аьттош бацара, я просто, я говорю, сам поступил, подготовиться дина. Со мича Хьекъал доцу. Поступать, там совсем республика. Нохчийчуьра мел ю метте. Дика Ӏамадора цигахь. Ветеран, со ала гӀертарг хӀун ду хаьий хьуна? Ветеран, со ала гӀертарг хӀун ду хаьий хьуна? Вай чӀогӀа халонашкахь дара вай. Вай чӀогӀа халонашкахь дара вай. Мухха а далахь, мухха а далахь, доьзал ший кӀант хилийла, йоӀ хилийла, ший доьзал гуттара иштта хьекъале далахьара доьзал бохуш дуй, хӀунда аьлча вай Казахстанера, оцу Ӏазапера вай арадолурхьама, вай хаа ма хаьа адамна, вайна тӀехӀоттийна долу хьол хӀун а хууш, дас-нанас гуттара оцу юкъа далахьара сан тӀаьхье, оцу агӀор ялахьара, хьекъале ялахьара сан тӀаьхье бохуш, иштта оцу хӀуманна сагатдеш дара вай. Даимна да-нана оцу хӀуманна сагатдеш дара. Мацонах, суна даже ала дош кара а ца до суна, уьш чекхбаьлла болу хӀума. Мел чӀогӀа хӀуманах чекхбаьлла уьш. Мел чӀогӀа хӀуманах чекхбаьлла уьш. Адам чекхдер да дуй те аьлча санна хӀуманах чекхдаьлла долу къом ду вай, къом. Ший бер образованный хилахьара бохуш, иштта сагатдеш, иштта муьлхха агӀор Ӏоьттина, цхьана агӀор Ӏоьттина, и цхьа арахала, иштта цхьа хулигани юкъахула, харцхьара агӀорхула ма далахьара бохуш, иштта цхьа дика агӀор далахьара бохуш, иштта цхьа агӀо яккха гӀерташ, иштта къахьегна ду вай оцу хенахь долу коммунисташ болуш, тем более мел чӀогӀа система йолу хан ю и. ХӀинца таханлера дийнахь дийча, иштта дукха болу нах вай кхета а ца кхета, и кегийрхой кхета а ца, 40 лет долуш болу кегийрхой бац уьш. 40 лет долуш болу, уьш вай дуьйцучух, уьш кхета а ца кхета. И чӀогӀа система яра оцу хенахь йолу хан. Оцу нохчаллах духа а ца духуш, оцу гӀиллакхашах а ца духуш, цхьалли хӀумах а ца духуш, иштта чекхбохуш бара вай, вай чекхдохуш дара-кх вай дайша оцу хӀуманах. А таханлера дийнахь оццул ледарло а яьлла, осало а яьлла, хӀара деш ву, хӀара деш ву, оцу динаца Ӏеха а дина. Оцу тилам юкъадала и вай цхьалли цхьана агӀор йиш яц вай. Вай хьегна долу хӀума вайн хууш ма ду. Вай муха дӀакхачадан дезаш ду цаьрга? Вай кӀентий бу-кх уьш, 40 лет. Кхин со ваа далийтахь 40 ла, вай кӀентий бу уьш. Вай и цаьрга дӀакхача ца дахь, вай церан берашка дӀа муха кхачор ду? Уьш хьуьжаршкахь, эзаршкахь хьуьжарш ю дӀахӀиттийна лаьтта. Эзарш тӀехь бераш ду, иштта тилламе дӀахӀиттадеш. Вай царна дуьхьал, царна дуьхьал уьш дӀахӀиттош болчу новкъана само елла езаш йолу меттиг ю вай, карае езаш йолу меттиг. Вай цаьрца ӀоьгӀаз дуьйлуш, уьш ӀоьгӀаз бохуш, цаьрца дове дуьйлуш, вай иштта новкъа лелабахь, вай хан эрна йойуш ю. 5 шо хан юкъ, 5 шо хан юкъара новкъа лелош болу хан, со хӀокху новкъахь волу хан, 5 шо хан хир ю. Со хӀара хезначул тӀаьхьа, со дуьххьара хӀара хезча, Пхьармата, хӀара Тесла, хӀара со хезча, лов, къаял, сан кийре къаял. Дела, хӀара де суна де деахьара суна, со ма варий хӀара Джовхаре улле ваийтина, со цӀа а ваийтина, Джовхар улле дӀа а хӀоттийна со. Оцу хенахь суна хӀара тахана лаьара дийнахь долу хӀума суна хууш хиллехьара, мел чӀогӀа доккха дерзо, хӀара хӀума дерзо меттиг ер яра аьлла, иштта лаца сан дегаш ву-кх со. Сайх бехк хеташ ву со, бехке ван а ву со, сайн коьрте, сайн хьекъалца ойла ца яр бехк бу сайн. Ойла еш вай оцу хенахь, хӀара новкъа вай оцу хенахь дӀахӀоттийнехьара, мел дукха синош вай тахана лаьара дийнахь дийна хир бара, вай гергара нах мел дийна хир бара. Вай хӀокху тилламо, хӀокху дино далош долу тешнабехко, хӀокху мостагӀо вайна юкъа тиллаш болу хӀокху тешнабехко мел дукха вай гергара нах хӀаллакбина дӀабохуш бу. Тахана лаьара дийнахь вайна, вай маттахь вайна неӀалт кхайкхадеш, нанна, дена хьежадеш, оццул гена оьгӀаздаьлла долу вай къом, вай нохчийн къом. Эхь ду-кх хӀара. Мел гена даьлла ду вай тахана. Дера ду вай, суна дош ца карадо-кх хӀун ала деза те алий. Вай тӀаьхьенна бен ойла ца еш, хан йоккхуш ма ду вай. Вай хӀунда йоккхуш ю хӀара хан? Суна ца хаьа, да, вай ас метте, третий раз вай цӀийла ца карчо гӀерташ йоккхуш ю-кх вай хан, яц хӀинца. Третий раз вай цӀийла карчо гӀерташ лелаш ма бу ерш. Кху чу веана воккха стаг ву вайн, ЧГТРК-ра. Хьагетарехь. А чохь вуй? А чохь вуй, лоьхург? Чохь ву, чохь ву кху чу веана. Вистхила йиш ю-кх цунна, маьрша вистхила, вистхила чу, вистхила. Гучу а вала, вистхила. Вай хӀоране ойланаш, вай вовшийн даггара вистхила меттиг ма ю хӀара. Маьрша меттиг ю-кх вай, милла валахь, нохчийн маттахь, нохчий а волуш, хӀокху чу а веана, вистхила меттиг йолуш, чоь ма ю хӀара. Вистхила милла валахь. Вай дог ца лоюш ма дац вай къоман. Юьрш шариат вату ваьш бохуш тера ду. Хьан гӀетарехь. Мила, ник хӀун ю цуьнан, лоьхург? Цхьа Ӏарбо яза, йоза а язйина, ца го хьуна. Воккха стаг аьлла язйина. Йоккха стаг аьлла язо дезаш дара цига. А, суна сообщение яийтинарг хир ву-кх и. Хьан вистхила, вистхила. Цхьа жимма доьналла далахь, доьналла дуьйцур дацара вай. Вай нохчий ду вай. Хьан чу вала, вистхила, хьайн аз хьан хазийта. Вистхила, хьан чу веа хилча, хьан лерг дилла Ӏаш хилча, цхьа дагахь хӀума долуш веа хир ву хьо чу хьайн. Вистхила, вай вовшийн даггара вистхила, вай вовшийн дойза ца дойзахь, вай вовшийн дагара ца дойзахь, вай цкъа герго карор яц хьуна. МостагӀалла долуш хьо веа ахьа, тӀаккха хьайна хуур ду хьуна. Хьо герго лоьхуш волахь нохчалла. Дела, тамашийна хӀума ду-кх. Ша нохчи ву бохуш хилча, ша нохчийн сагатдеш хилча, ша нохчийн къомана, махкана. Ну, ца, тамашийна хӀума ду хӀара. Тамашийна хӀума ду хӀара. Шаьш эшамехь буй хӀунда ца хаьа дера? ХӀара болх, эрна буьйцуш болх ма бац хӀара, дийнахь, буса, хӀокху чохь деда, шайн ха охьа а йиллина, шайн ха а йуьйш, хӀокху чохь сагатдийр долуш хӀокху къоман адам хир ма дац. Ца, шеко яц, со таханлера дийнахь, со дукха хӀума чекхвелла, аса Ӏарбойши историш-м ца хаьа суна, со массо а ша чекхвала, мел валалур волуш волу хӀуманах чекхвелла со, динах лаьцна долу хӀуманах. Цхьалли цхьана агӀор ша и нохчалла дохадар доцург, кхин цхьа хӀума дац-кх оцунах лаьцна. Вай цунах къаста ца къастахь, цхьаллигал цхьа маршо бохуш долу хӀума, суьйли санна маршо хӀун ду ца хууш хьийр ду-кх вай. Цхьа 20 шо, 25 шо, кхин сов суна кхин хан йилла хан яц, 25 шо даьллачул тӀаьхьа маршо бохуш долу хӀума вайна хӀун ду хуур дац-кх. И суьйли санна лур ду-кх вай. Вовшийн ши чойша, ши чой балор бу, массо а хӀума а далор ду. Динахь дехар ду-кх вай. Цхьаллигал цхьа нохчалла бохуш долу хӀума дийца эхь долуш, нохчи бохуш долу хӀума хьахда эхь долуш. Дан ма ду хӀара таханлера дийнахь цхьа а къайладаккха оьшуш дац, оха Google чу ваьлчхьана. Ша шен корта, шен эс далахь, хӀокху чу а ваьлла, массо а хӀуманна тӀаьхьакхиа меттиг ю, Ӏамадан меттиг ю, дӀо дӀа Саудовский Араве а вахана, оцу Ӏарбошех хӀун хьекъал доккхур ду суна ца хаьа. Ӏарбошех хӀун хьекъал доккхур ду? Хьайн дас, хьайн нанас. Булат, деши юкъа дала, къинтӀера вала. Эца Ӏарбошна хьалхара цхьа а топ кхосса лууш вац, Ӏарбошна хьалхара дуй цхьа. Вот махка дуьхьа пачхьалкх вала къам бе другой, но цхьа Ӏарбош хьалха а болу, цара хьуна хьехамаш а беш, гуреш а буьйцуш, хьо АллахӀ дуьхьа вала веза, хӀа, нохчий АллахӀ дуьхьа вала, цхьа гуреш а ца оьшу, нохчий шен пачхьалкх а вала, къам даха дезаш ду. ХӀара Ӏарбой вайна хир бу, гӀазкхий мел беза а, вай кхетам мел ца хуьлуш хир болуш бу, нохчий шаьш ойла еза шайн хӀуманна. Нохчийн хӀуманна кхечара ойла ца еза. Вистхило, къинтӀера вала. Цхьа а хӀума дац, Иран, со-м цецвуьйлуш Ӏаш ма вуй со, со хӀокху чохь цхьа шо, ши шо ма дац, цхьа де, ши де дац, ладугӀуш Ӏаш ву со. Бакъдерг хьан аьлча, со дуьххьалера хьан шарахь орц дер ду оха вара со вай къом, орц дер ду оха. Вот хьан гучу ма даьллий хӀара, хӀара кхин мича хӀун гучудала деза, хӀара суна а гучудаьлла хьан, суна хьан хетарехь, со уггар тӀаьхьависнарг хила везаш ву, массарна а гучуделла хила дезаш ду хӀара аьлла, иштта тешалла долуш вара-кх со. Таханлера дийнахь ислам дуьйцуш, исламах дозалла деш нохчо сайна хезча, эхь хеташ хьо. И хьо кортан лартӀахь ван вуй те хьо? ХӀара Къуръан ду вайн тахана дешалуш, ша хьаькхна, ша хьаькхна дешалуш ду, кхеташ ду вай, вай Ӏовдалуш ма дац, вай дешалуш ду, вай доьшуш долчу хӀуманах кхеташ ду вай. Кхеташ воцучунна цара ма бахара тафсирш ду, тафсирш хьан деш ду, цара деш ду. Ахьа хьо хьайн корта хьекъал дац хьайн, цунна тафсир дан, хьайн дуьйцуш долу хӀуманна. Нехан зударий хьалийтина, иш хьийзабан мегар ду бохуш долу хӀуманна хьан хьайн хьекъал дац, нохчашкахь мичахь товш ду и. лайш бохка, лайш лийца, лайш эца бохуш долу хӀума нохчашкахь мичахь маца товш хилла? Нехан бераш, нехан, суна ца хаьа, муьлха дин, аша муха эр ду цунах ислам, со исламахь ву, со бусулбахь ву, аша муха эр ду? Со лайхь ву, со лай ву. АллахӀ лай дац шуна, и аша дуьйцуш долу АллахӀ бохург, и цхьа галочка ю шуна. Со Делан лай ву, алий, шайн дагадаийташ-ца. Хьо муха хир ву Делан лай? Хьо Дала кхоьллина ма ву, хьо шена лай кхоьллина вац Дала. Хьо ваха кхоьллина ву Дала. Хьайн доьзал долуш, хьайн къола долуш. Маша, къайло ма яц. Цхьалли цхьана хӀуманна къайло яц, цхьалли цхьана хӀуманна гӀор яц. Хьан а делли, хьан деша, хьан Ӏамаде, изза ду-кх хьан дуьйцуш дерг. Оцу Саудовский Арави дӀа а боде, оцу кӀенташа Ӏамош долу и хьехархоша, оцу хьехархоший ша мел йолу амал, оьмар, ша мел долу хӀума тӀаьхьа кхиалуш долу аьттонаш ма бу тахана. Ша шаьш хӀунда Ӏехадо аша? Шайн къом хӀунда хӀаллакдо? Вистхилла ваша, юкъаваьккха. Хьуна дагадатан бара память дика яра. И дагадогӀу цхьа Нохчийчохь цхьа конференция хилла, йо тӀаккха и цхьа реза воцуш стаг, цуьнан цӀе муха яра, Дашкин вара, Юдашкин вара, Амашкин вара, иштта цӀе йолуш вара-кх и, реза воцуш хабарш дуьйцуш. Дикка хан ю, дагайогӀу аса стеган цӀе. Дудашкин варий те? Дашкин. Билггал даг ца йогӀу. Хьан мохь бетташ вара-кх и стаг, вай чохь болчарна реза воцуш хабарш дуьйцуш, дагадогӀу суна, ну, дикка хан ю, суна тӀехь шераш ду иза юкъе даьлларг. Ибремин хаьара цуьнан цӀе. Реза воцуш вара-кх и догӀу. И тӀе долуш ду, хаьий шуна и реза воцуш хилар. ХӀинца вай хӀара хьаэцча дац ала дешан, хӀинца хӀара хьаэцна санна дуьйцуш ма вай вайга. Цо цӀаллиг цӀа дуьйцуш дац англичанашка, ле французашка. ХӀинца шайн хӀара хьаэцна аьлла, иштта тарделла, хӀара до оха дуьйцуш аьлча, шаьш хозяинаш хилар гойтуш вара иза. И цо хӀунда гойтуш ду, и государственная идеология яц, основана на политической системе Саудовской Аравии, является ваххабизм аьлла ма яцара, официально яцара. Фундаменталистическое, да, доша духала, фундаменталистическое течение бах, суннитский ислам. ТӀаккха церан хьаькамаш вош бу правящей династии Аль Сауди дац. Цара цигахь арабаш бу ца боху, шайн фамилия йоккхуш ю цара. Аль Сауди аьлла дац, саудчий бу аьлла. ТӀаккха иза король ву бах цигахь дуй. Короле кӀел доьдуш хуьлу-кх вай, кхетий, тӀаккха вай филиал хуьлу-кх вай, Нохчийчоь яц, Сауди филиал хуьлу-кх вай. ХӀинца стаг муха вара, аша и иштта ца де, аша и нийса ца де бохуш. Хабарш дуьйцуш вара-кх и. Адо, суд ца хуьлу, суд йолчу да, Верховный суд хуьлу-кх, Верховный суд вайн тӀехь Сауди хир йолуш ю тӀаккха. И церан династи ю, и нах хир болуш бу вайн тӀехь дуй, хӀунда аьлча эца вай кӀел дечу. Дагадахар кхетар до шу ас хӀун боху дуй. Юха вайна олу кхана дон. Хьан ву хир мукх хӀун дан деза бохуш. Вайна олу, хӀан-хӀа, арабизация яц олий. Вай муха яц дон. Кхин хилийла доцу арабизация ю дон. Просто саудизация хуьлу-кх и, ма-дарра аьлча дац. Вайн тӀехь хир волуш до политический легитимность йолуш шайн правящей династия Аль Сауд уьш хир болуш бу. ХӀунда аьлча Хье куьг кӀелахь оццул доццушехь, и таг реза воцуш, оцу мохь бетташ вара-кх нохчашка, хӀинца вай кӀеззиг ду, там, туда-сюда ду, гӀазкхаша ницкъ бина ду, гуш ма дай цуьнан, гӀазкхаша царна уьш цхьана бертахь бу уьш. И вайн тӀехь хьош политика совместно дӀахьош ма яй цара. Цхьаьвчунна выгодно хуьлу вай чу ахча кхоьхьуш. Оьшшина догӀу, дӀасадига, схьадига догӀу. Хьаста-хьаьстина дӀавахийта, со валахь, кхин валахь, о, Шишан, машалла. Но вай паччахьа саудийча хир болуш бу, и принцип уьш вайн тӀехь. Нагахь санна вай хӀара тӀелоций, хӀан-хӀан, витири-путири бохуш верг, цо ша эгӀа а веш, ша ца кхеташ валахь боху хьуна ас. Ца кхеташ валахь. Ша эгӀа а веш, цо эгӀа а веш, охьа а ваьхьа, оцу Сауди кога кӀела охьа а вуьлуш ву-кх. Вукху тӀе ког биллина, со аьлла дац. Пачхьалкхаш муха ю догӀу? Цигахь йолу Ирак Сауди догӀу. Уьш санна. Ӏарби вуй, хьан вой, цхьа жим миллион доллар дахьаш, цхьа Ӏарбо хьан вой? Цо жим дӀасакхуссу, иза хир ву-кх, Саудиттан догӀу, король мийца оьшуш дац. ХӀара мила ву хӀун ца хууш вац, цхьа Фатхи санниг, Хаттаб санниг хьан воху милли. Иза ву-кх хьуна хьакам хуьлу-кх, но король-м вийца оьшуш вац. ХӀара вообще хӀумма воцург вац, иштта хьан веача, иза хир ву-кх хьуна, суна. Цо хьайна луъу чӀагӀор дӀасахьажор ву-кх, шен лаахь Дагестан чу, Гуьржи чу гӀо аьлла, цу чу гӀур бу, хӀаьта гуьржаша хӀумма хир дац. Хьал муха Абхази хьовсийта, иштта шен луъу чӀагӀор дӀахьежор ду-кх вай. Король-м вай кхочуьйтур дацара. Цул хьалха дукха хир бу уьш. ХӀумма йоцу хӀумма хир ю-кх вайн. Цхьаъ чу вогӀий цхьа Ӏарбо. Иза ву-кх вайн хьакам. Цара гайтдакх, уьш ша вайн хьакамаш ду, гайтдакх цара. Мила ву хӀун ю ца хууш, хӀинццалц Фатхи цхьанне мила ву хиъна вац хьан вена. Юха цхьа Ӏабдрахьман аьлла Иорданера, цхьа молодой кӀант ву. Юха цхьаннех кхиниг ву, Ӏарбой бу, муьлш бу цара, хӀун ду цара. Но сом ком ю, сказкаш дуьйцу, уьш ша хилла-кх вайн хьакамаш, царна тӀаьхьахӀиттина лелла ма ду вай. До первый тӀомехь Хаттаб ву, шолгӀа тӀом тӀехь Хаттаб дӀаваьлча Абу Валид ду. Цунна тӀаьхьахӀиттина, кхечунна тӀаьхьахӀиттина, дуккха бу бархӀаш. Иштта тӀаьхьахӀиттина лелла-кх вай. Хьалха девлла дера дацара, вай-м хьалха девлла. Вай хьалха девлла дацара, вай царна тӀаьхьахӀиттина Дагестане, вай хьалха девлла дала ма дац. ТӀаьхьахӀиттина дара-кх Дагестане, кхечанхьа. Мел дерг уьш бу, уьш бара-кх вай, хьалха вай бакъдерг алий вай, ма-дарра дийций вай. Хьалха девлла вай дацара, вай царна тӀаьхьахӀиттина дара. Делахь хӀокху кӀел вай додахьа, вай Сауди филиал хуьлуш ю Нохчийчоь дуй, цара править дийр долуш ду, царна дика хаьа, вай чара муха дуьйцу, церан мотт бу, арабский хаа деза, уьш куьйгалхойш а болуша, цара боху-бохург дан дезар ду-кх вай. Шу муьлш дара, бохург ца дан бохуш, иштта эс тӀедогӀур ду-кх цара, нагахь санна эс тӀе дӀадолахь. ХӀунда аьлча кхин къаьмнаш цара иштта поработить дина, тӀаккха вай дийр ду. Царна вай и дан гӀазкхаша гӀо дийр ду, пока рубль гӀазкхийниг вай лелош мел ду, цара вай хӀуъа дина цхьа любой хӀума придумать дина, через деньги, через психологические атакаш царна, любой инструмент, идеологию использовать дина, царна кӀел дуьгур долуш ду-кх вай, цхьаллица шеко йоцуш. Масхадов паччахь вара-кх вай, паччахь кхоллале еш ситуаци яра-кх до, Ельцина, Россис дийца а дийцина, 5 лет отложенный статус хӀума бохуш, вай цхьа некъ ма бай хаьржина. Цунна хӀун хир ду ца хууш. И хӀума а долуш, Хаттабаьрга Дагестан чу кхуьйсуш Шамил эгӀа а вай, тӀаьхьахӀиттинарш, дӀабеш шайн болх беш бу дугавер саннаш. Представьте, вай хӀун кхолла гӀерташ хилла? Или вай нохчий паччахь кхолла гӀерташ дара, или джихадаш дан гӀерташ. Ӏарабой, Абу Валид дара, Хаттаб яра, Фатхи яра, нохчий паччахь кхолла гӀерташ бац, или вайна тахана гуш ду. Уьш джихадаш дан гӀерташ бара. Представьте, паччахь кхолла езаш, паччахь волуш хӀума долу паччахь кхолла гӀерташ хаьржина волу Масхадов киснахь цхьа сом дац, джихадаш дан гӀертачарна ахча хьадоуьйту. Царна тӀаьхьахӀиттина нах бу. Мел верг джихадаш дан луучарна юкъахь ву-кх, паччахь кхолла гӀертачеран вообще хӀума яц-кх. Представьте, джихадаш деш бу-кх нах. Сабар даьлча шу ву, тхойш АллахӀ дуьхьа арадолу джихад, халифат кхолла гӀерташ бу. Сабар даьлча. Вай хӀара тӀом иштта хӀунда даьккхина бу вай? Бу дера хӀара тхо джихад дан арадолу, ма ду, шахидаш. Дуьне халифат кхолла. Вай хӀун ду, Нохчийчоь иштта кӀел, цунна кӀел кхоьссина ю вай, нохчий ю дера. ХӀара халкъ шайн ден мерх дохуьйтур ду-кх вай, хӀунда аьлча шариӀат кхолла, джихад дан вай. Действительно, иштта хилла ду-кх. Масхадов, цо ша бахча цхьанне дала сом дацара, хӀокхаьрга ахча ду-кх. Джихадаш дочарна ду-кх. Получается, нохчий на джихад использовать ду-кх, нохчий къам. ХӀокху паччахь кхолла езаш ю, тӀом дӀа а баьлла цхьа статус хӀума бохуш, цхьа дуьненца отношени, Цхьа нормальный пачхьалкх гера хӀокху вайн цхьаммо я Ӏарбийн пачхьалкх признавать хӀумма а дац, джихад кӀел кхуьссу нохчий. Ах, тӀом беш бара бо, не, вайн и тӀемалой оьший джихадаш деш бу. Вайн оьшуш берш муьлш бара нохчий, цундела Масхадовс бахьа вай ши пачхьалкх кхуллуш болу, шиъ ца хилла цу чохь, иттех пачхьалкх кхолла гӀерташ хилла вай. Нохчий пачхьалкх кхолла гӀерташ, Масхадов, хьо вообще карах хӀума а ца хилла, хӀокхеран карах дара-кх мел дерг. ГӀазкхаша бохкабеллачеран хӀара джихадаш долу хьан карах хӀума а ца хилла. Цундела кхин вала меттиг ца хилла, царна подписаться дира-кх цо. Цунна условияш хӀиттош берш муьлш бара, Ӏарбой бара-кх, охьаховшийна. Вала меттиг ца хилла. ХӀан, цхьа пачхьалкх кхуллур яра кӀел вара-кх, хӀунда аьлча киснахь сом дац, уллехь тӀемало вац. Вай пачхьалкх кхолла гӀерташ ца хилла. ХӀорш ша бац хӀумма кхолла гӀерташ. Джихадаш дан гӀерташ хилла-кх вай эцхьена, ойла еш, вай хӀумма кхолла гӀерташ ма ца хилла иштта. КхидӀа а иштта кхолла гӀертар ду-кх вай, джихадаш дан гӀертар ду-кх вай. Цундела Сирера хьахозийна джихадаш дан. ХӀинца дан лууш бохуш хӀорш паччахь кхолла гӀерташ бан ма бац, нохчийн къомаца интерес ма яц. Цара ма-дарра дийца деза-кх. Шемлегара даьлларг дийца деза, Кадыров боьха хӀума яр дийца деза, цуьнан да вохкавелла дара, Адам Динаев боьха хӀума яр, Гандин боьха хӀума яр. Шемал эгӀийнера. Имам Чечни Дагестана хаьхьа, хӀара базар суна ца оьшу аьлла дезаш дара. Какой имам Чечни Дагестан? Мича ю шу Чечня Дагестан имамат? ХӀун ю, паччахь кхолла еш еш, хӀун ю юьйцург? И хӀунда яра имам Чечни Дагестан тӀом баккха? Имам Чечни Дагестан аьлча, Дагестане тӀе озо еш ма яй. Лелийна хӀума ду-кх вайша, дӀа леза дуй вай? Ахча шен луучо хӀун де, тахана ара а ваьлла, джихаде дӀаваха веза-кх. И лууш верг вац тахана хан ца йоьдуш. ХӀунда хан дӀайоьдуш, вала там буй, маца хир ду ца, ва хан я оьшу, тахана ара а долуш я джихадаш дӀаваха. Сирия мичча дӀаваха, Суданехь, Сирияхь сеттина, но Суданехь тӀом бу, Нигерехь, дӀа Малихь бу, дӀадаха деза цига, дӀаваха. Ца йоьду цхьа а. Я, станаш, адам дӀахьажор ду шен, адам ду, къам кӀел кхуссур ду. Маршалла ду шуьга, марша догӀийла, муха догӀу? Марша Марша вогӀийла, Борис. ВогӀийла. Ма тишина йо, чохь тахана дийнахь дӀайиънера ма суна. Вай хӀума дийца вай, окхара чу бохий? ХӀара вай, хӀара дуьйцуш долу ца кхето лелаш, ца бух бош хӀума дийцо лелаш, ца хӀума йоцу хӀума чу яйти, и ца дийцийта, и ца хӀума чу кхускхаьрга, чу яйта, ца дийцийта. ХӀунда аьлча хӀара цхьа нах гучу ма бохий, гучу ма. Кадыров яра юьйцу, гӀазкхи юьйцу, хӀара хӀумаш юьйцу. Кхокху чу цхьа хӀума, цхьа эхь доцуш хӀума яц, шен аьлларг аьлла а доцуш хӀума чу яйти. Цунца къийса а дуьйла вай, иштта цхьа хӀума доцург хуьлий. Цхьа хӀума йоцу хӀума цхьа къийсачу цуьнан вообще хӀума доцург ма хуьлий, я понимаю, цхьа ринг хьалаваьлчий цхьа. Ши цхьа стоящий ву-кх волуш, нах хьоьжуш ма, кхаьрча мила туьйра, Ну, цхьа хӀума йоцу, цхьа алкоголик хьалаьлча муха хир ди, кому не интересно, хӀара хӀунда йоккха, хӀара ва яккхар хӀума. Иштта цхьа хӀума йоцу хӀума, иштта цхьа чу йой, юха хӀара вай дуьйцург дой. А вай дийца хӀума хила дезаш ду, а вай дийца хӀума дацахь, вайга наха ладугӀур дац, дош хетар дац. Вай чохь дийца хӀума хила деза, дийца а деза. ХӀара чу еана йолу хӀума хӀело лаьлла, хьо вообще эхь доцург олий дац, ара кхосса еза. Ткъа жима йист хилийтина, хӀара гой шуна, хӀара яссо ми шуна. ХӀокхарах тардала йиш яц шуна вай аьлла дац. Всё, хӀинца ара яла аьлла дуй. Леха, и Тверь бохуш йолу и гӀала создать еш йолчун историях лаьцна долу хӀума хезий хьуна? Вообще ойла йиний ахь нисделла? Хезаш вуй хьо, Леха? Со и хьан тӀе дало гӀерташ ву, и Тверь бохуш йолу и гӀала создать яр дуьххьаца аренде оьцуш, и Султан Сулейман бохуш волу и туьрк вац, цуьнгара аренде оьцуш хилла-кх и территори. Цхьа жуьгтий самый йоккха бизнесмен хилла оцу хенахь. Цо ши жуьгташна цхьа меттиг карийра яра-кх бахам аьлла, иудизм лелош болчарна аьлла. ТӀаккха ас представить дича, и ша йолу Россия церан владенехь хилча, Султан Сулейман османиташий. Представь ду, ша йолу Россия, аренде Россия чохь долу мохкаш. Цара лалуш, суфизм циггара хьачу яийтина йолуш. Суфизм ма ю цара хьачу яийтинарг. Ша йолу политика оцу агӀора а йолуш. Вай цӀахь долу хьол. Вай тӀелаьцна ма ца хилла. Вай махкара цхьаъ а, вай лаьмнашкара а цхьаъ а аренде яла меттиг йоцуш. Иштта положение йолуш политика хилла-кх оцу хенахь. Ветеран, ахь еший оцунах лаьцна долу хӀума, хезий хьуна? И суна ца хаьа бакъдерг аьлча, 86-й годехь Твере поступать дан ваханера, медицинский яра цигахь. ТӀаккха сочинение яздинера ас, тӀаккха хӀинца и тема дага ца йогӀу суна, ас яздина хӀун яра те, интересно дара суна сайна, и тема хӀун яра те сочинение. ТӀаккха интересная история. Интересная история. На апелляции чуделлера ас, всё равно не хӀукх ца хилар сан. Валютар ва ахча дезаш положение яра цигахь. Поступать дан вахана хила дагадогӀу суна, 86-й год, медицинский институт яра-кх цигахь. Чекх ца валавелара-кх со. Ну, суна цунна ахь бохург ца хаьа, суна хӀуг ду и Тверское княжество хилла, иза он соперничал с Московским княжеством. ТӀаккха Золотой Орда юй, иза хӀорший, царна кӀелхьа ма хилли, тӀаккха Тверской князь, он тоже, великий княжество, цунна ярлык еш хилла, он тоже хотел, ну, тӀаккха, в конце концов, московский княжество, царна дӀаелла ярлык, иштта, и хаьа суна, хӀинца ахь бохург, вот и тема ца хаьа суна, цунах дерг дуй. Волга яра те, дага ца догӀу суна гостиница юй. Цигахь Волга яра бац цуьнан гостиница, цу чохь Ӏаш вара со. Ӏийра со цига. Вот и экзаменаш дӀалучу хенахь. Цу чохь Ӏийра. Меттиг цунна галсайваьлла, цул тӀаьхьа название хийцадахь хилира, но это ас поступать долчу Калинин яра цуьнан цӀе. Советский Союз йолу хан яра, эцу хенахь назывался Калинин. Рамштайн, ну, чохь вуй хьо? Чохь гуш ма вац суна. Гуш ву, чохь вуй хьо, хиш вуй хьо? Чохь вуй, ховш вуй те? 2 минутехь цхьа ролик ю, иза Карисон Дамашке бохуш вуй. Нохчийчохь волу Кадыров Рамзанна реза воцуш, вукхо 19 годехь яьккхина ю, ваххабисташ бойур бу аьлла, цунна дуьхьал вистхуьлуш ву-кх и. Вайн сауди идеологи ма яй, ваххабизм официально признать дина ма яй церан чу вайлан. Эццахь вистхуьлуш ву-кх и накъост. Цундела боху ас. Гой шуна. И аьлча даже, вайн дуьхьало еш вуй, тӀаккха уьш муха хир бац, хӀара первый вац цунах Дамашке, цул лакхарнаш боху. Цундела боху ас, вай филиал хир ю церан. ТӀедуьди, просто он, Чечня будет филиалом Саудовской Аравии. Цхьаьллиг цхьа шеко йоцуш. Шахидов Админ луьйш гина суна, Салахьин луьйш гина суна, хьакхахьа, Кадыров Рамзанна реза воцуш хабарш ду со дуьйцуш просто. Ца хуучунна дӀагайча, память освежить я, вай просто туьтар ду моьттуш далахь, церан карадахча, чӀогӀа галбевлла нах дац. Иштта галбевлла кӀел бахи и афганаш. ХӀинца бовла а ца ло и цу хьал. Лер де де оцу гӀуртӀан юкъа хьаьрчинчуьра, оцу юкъара аравала. Вайна хаа ма хаьа, дукха хала дуй. Цара хьаьрчор ма бу шайна юкъа. Эца Пхьарматар цара йоьшуш йолу книги тӀера аса конспект еш аса и хьалха-хьалха йоьша а йоьшуш, хӀинца хьавогӀуш. И суфий, и сунниташ, и уггар баккхий мостагӀий хилла юьхьанца. Уггар хьан юьхьанца баккхий мостагӀий хилла уьш. И мостагӀалла цара шаьш эшийчул тӀаьхьа, цхьалха суфиш, сунниташ эшабина цара. ТӀаккха шаьш охьатаьӀийчул тӀаьхьа таӀийна ба баьхкина юха, хӀара тенгалиянаш баьхкича, османийча бац, оцу османийчкахьа а баьлла, оцу османийчка дӀатесна цара и дин. Шуьгахь хӀокху динца толам хир бу хьуна оцу. Цу хенахь персашкахь хилла моьтту суна, по-моему. Делахь, цара и халифизм дохадина-кх цара. Суфизмций. Юха тахана Россияна царна хууш ма дуй, царна тӀехь ма леладина и цара шадерг а. Цара дахьа а даьхьа вайна юкъа тесна и суннизм, сунниташ, салафизм. Как раз вай суфизм уничтожить дан дика болх бу хьуна аьлла. ХӀокху цхьана дин чохь лелош болу пал бу цара, ислам дин чохь лелош болу пал. Игра ду-кх шайн, играш ду-кх церан. Хьан цхьаллий цхьа агӀо яккха меттиг йоцуш положение ю-кх хьо оцу дин чохь валахь. ЧӀогӀа система ю и. Амма цхьа хӀума ду вай, Вайн нохчалла тӀехӀиттина, вайн нохчалла тӀехь дӀадоллахь, вайга ала а дац цхьаллиг цхьа де хӀума. Ша благодарность Дела реза хуьлда ала доцург. Вай къом Ӏалашхир ду. Оцу хӀуманна тӀехь чӀагӀо йе езаш ю вай хӀуъа дина а. Вай гӀиллакхал сов долуш хӀума дац а. Цхьаллиг цхьана динахь. И вайца товш долу хӀума ду, вайца тойна а ду, и вай дайшкахула хьадогӀуш ду, и эзар шарашкахь, эзар шарашкахь хьадогӀуш ду и. И вайца товш дацахьара вай тахана дийнахь эшхир дара вай. Гуреш Ӏадда а биттина, нохчий хила веза. Гуреш, гуреш, сабар да, вала, гуреш юмш ца юьйцуш. Уй ва юьйциг, пошёл отсюда. Шок ца лоькхуш. Хьо нохчий ду, хьо мила, Ӏарбо ву-кх, хьан давай хьайн цӀа дӀавала. Уй ва гуреш юьйцуш, ткъа туьйранаш юьйцуш. Пошёл отсюда. Дац. А шегахь сом ма ду, иштта миллион доллар, да хьан и миллион доллар да хьо? Давай отсюда, дуй аьлла, дац. Ша шен кхин а догӀу, не, не надо, не надо, давай. Хьан ахча а эца дӀагӀо. Хьан гуреш бита хьан миллион дӀагӀо. И ду вайн бале даьлларг, иза имам Шемилс динарг. ХӀара вай хьалхаболу нах бу яра, Ташув-Хьажи, Пашол-Хьажи мел беш хьагулбина. Сом коммелла, ахча цара шен тӀаьхье ва, аьлла, 1840 годе хьавеача дуй? Царна тӀе а вахана и дуьххьара. Или хьо хӀун бала бош хилла, хьайн Дагестан паргӀатъяьккхина, хьайн Дагестанехь со Нохчийчу а веана. Иштта вайн турецкий султан гӀо дийр ду аьлла, герз а ло, эскар ду хьадогӀур долуш. Вай кум дӀадоладе аьлла, хӀара хьуьй хӀара тапча дӀало аьлла, хӀара шаьлта дӀало аьлла. Хьо вовзуш ву, хьуна хӀара звание луш ю турецкий султан. ХӀара нах а эгӀа а бина, а вай а бу бохуш болу нах. И шен политик, шен дуьненан хӀумаш дойуш нах ма ца хилла уьш Нохчийчохь. Авторитет хилла церан, но дуьненан хӀумаш дойуш ца хилла бахьа уьш. Царна дойзийла а яц. Хьайн обществехь Нохчийчохь цхьа корта эцарна хаьа, но хьо использовать веш ма ву, ткъа ван вен таг. Иштта, мегар дац цо нахана тӀе яхуьйтуш, хӀара цхьа устазаш буй, шайхаш буй, дуьйцу-кх вай, Ташув-Хьажа хӀара вуй, важа, юха Дени шайх хӀара вуй, важа хӀара вуй нах. Церан цӀа тӀе хьахӀиттина цара. Мегар дац кӀел кхийсина. Атта ду. Устазаш буй, вай святой нах буй, эвлаяаш буй бохуш. Вай использовать дина. Эвлаяъ хила хӀун лелийна цара, хӀун ду? Святой хила. Хьан боху святой бу аьлла? Мича язйина? ХӀун ду? Иштта эгӀа а беш. Вай санна адам хила. ГӀоле хила хир бу уьш вайн. Но тӀема валаре, пенах чекхваларе бохуш, цхьа Ӏовда Калугехь волуш, чувоьллинчуьра пенах чекхвала, ара а вала, юха чу а вала, пенах чекхвалар бохуш, дац цхьа хабар неӀ. Ойлан доху тоьхна, ара а юмаш дуьйцуш, юха до, хьажа до, Устюжна тӀеме ваьлла лелар, и туьйранаш юьйцуш. Адам эгӀош, как можно адам цу хӀуманехь теша? Мел Ӏовдал хила везаш ву таг теша? И на кого рассчитан Ӏовдал нахана, и хьуна дуьйцуш верг вешаш ма вац. Хьо Ӏовдал ву боху цо, хьуна дийца мегар ду, а ты для этого подготовлен. Хьуьжаршкахь готовить веш ма ву. Жимош дина, туьйранаш дуьйцуш дуй. Жимош, конечно, хьуна иштта Магомед цхьаьна дина, хьо жимош тешар ву, действительно. Магомед дика стаг вара, тӀулг биллар, гай тӀе хӀума юуш вацар бу, конечно. Иштта вахьа вуш хьан ваккхо? Дебил кхин.